Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndi Simeon Boyce poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati boma lake silikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Apolisi amakamkulu wakale wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno Immigration Brigadier General Charles Kalumo opuma. Ndipo bungwe la COMESA Federation of Women in Business lati nkofunika kulimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pa nkhani za malonda kuti akhale odzidalira pa chuma. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati sayikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale komanso ziphuphu. Muchikata chomwe atulutsa loweruka, President wa dziko linoyu wati akutsatira mwachidwi kafukufuku yemwe komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts ikuchita pa nkhani yakugulitsa kwa hotela ya Amarisis, ndipo watsindika kuti athandizira komiti pa ntchitoyi. President Mutharika watsimikizira Malawi onse kuti boma lake likudzipereka pochita zinthu mosabisa komanso kutsatira malamulo. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati kafukufuku yemwe akuchitikayo ndi chitsimikizo choti boma lake likupereka danga kumabungwe kuchita zinthu mwa ukadaulo wawo. President Mutharika wati boma lake lipitirira kudzipereka polimbana ndi katangale. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati anthu amakhulupirira ofesi za boma ndipo mchitidwe osakaza chuma cha boma umachotsa chikhulupiriro. Tiliso ndi ripoti. Kwambira pomwe mtsogoleri wa dziko lino adasankhidwanso pa 17 September chaka chatha, boma lake layika ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira kuchepetsa kusakazika kwa ndalama za boma. Mwazina, mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa mfundo zochepetsa kuonongeka kwa chuma, monga kuchepetsa maulendo a adindo kuphatikizapo nduna zake. Mtsogoleri wa dziko linoyo wakhalanso akuchenjeza ogwira ntchito mboma kuti apewe katangale, ponena kuti boma lake silikira kumbuyo aliyense opezeka akuchita katangale. Professor Arthur Peter Mutharika obwerezanso uthenga wake olimbana ndi katangale loweruka lapitali pa nthawi yomwe amalimbikitsa komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts kamba kufukula zina mwazobisika pamomwe hotela ya Amarisis inagulitsidwira pa mtengo wa 120 billion kwacha. Professor Mutharika ati boma lawo lipitirira kulimbikitsa kuyika zinthu poyera komanso mfundo za ulamuliro wabwino. Kafukufuku yemwe komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts ikuchita imwe adayamba lachiwiri sabata yatha wabweresa zinthu zina poyera. Zina mwezo nzakuti akuluakulu a banki ya FDH taoneka hotela ya Amarisis anapeza kuti mtengo wake oyenera ndi 30 billion kwacha. Continental Asset Managers inapeza kuti mtengo wake oyenera ndi 36 billion kwacha, ndipo poyika hotela ipansika akuluakulu a Nico Asset Managers adayika pa 47 billion kwacha. Atalandira ganizo loti hotela ili pa 47 billion kwacha, akuluakulu a bodi yakale ya Public Service Pension Trust adakana zogula hotela ponena kuti sizidali zoyenera kutero, kamba kuti zikadatenga zaka pafupifupi 40 kuti ndalamazi zibwerere. Ntchito yogula hotela idayambanso mchaka cha 2024 ndi mmodzi mwa akuluakulu ogwira ntchito ku Pension Trust Fund, Boyd Hamera, atalandira malangizo kuchokera kwa mmodzi mwa akuluakulu a boma pa nthawiyo a Colin Zamba. Nkhaniyi idakanidwanso ndi ena mwa mamembala a bodi ya Pension Fund, koma mamembala atatu okha a bodi ndi omwe adayetsetsa kuti malonda awa atheke pogula hotelayi pa mtengo wa 120 billion kwacha. Izi zidazetsa mafunso ambiri pa nkhaniyi. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts a Stephen Malondera wati komiti yawo itsatira nkhaniyi mpaka pa mapeto. Abalena pamagwiranso ntchito mboma mukhalanso ndi nkhawa kuti kodi ndalama yathu tikamazafika pa nthawi imeneyo izakhala ili potani. Ndiye osadankhawa kuti ayi malonda awo achitika, inde achitika, komano tenti yang'ane chitsogolo tisafike kumapeto kopanga chiganizo tisanayende mofasira kupita chitsogolo. Kafukufuku wa komiti ya nyumba ya malamulo pa kugulitsidwa kwa Amarisis Hotel apitirira lolemba mamawa komanso lachitatu, pomwe komiti ikuyembekezeka kupereka ripoti lake ku nyumba ya malamulo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Apolisi pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe amanga mkulu wakale wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya Immigration Brigadier General Charles Kalumo opuma. Malinga ndi mneneri wa apolisi mdziko muno Alael Chimtembo, Akalumo awamanga pa bwaloli pomwe amafika kuchokera mdziko la South Africa. Achimtembo ati amanga Akalumo pa milandu yokhudza kugwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika pomwe anali mkulu wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya Immigration.
Ife apolisi za mangankulu wakale wa Department ya Immigration, Brigadier Charles Kalumo retired, pankhani ya kusagwiritsa bwino mphamvu za ntchito yawo, abuse of office, motsutsana ndi Immigration Act. Mwina zinachitika liti? Iwo watu milandu imene tikuganizirayi idachitika pakati pa June ndi July chaka cha 2023. Ndipo nthawi imeneyo amagwira ntchito ngati mkulu wa department imene ya Immigration and Citizenship Services. Mwina mkoti mlandu umene ukuyembekezeka kulowa liti? Tangomanga lero lomwe masanawa ndiye pakali pano tikulemba mu statement. Koma iwo akaonekera ku koti posachedwa apa ndipo tipanga izi motsata malamulo. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za umoyo yati ithandizira bungwe la ona za mankhwala la Central Medical Stores Trust kuti likhale ndi zipangizo za makono zothandizira kupereka zipangizo za chipatala mdziko muno. Wapampando wa komiti a Antony Masamba anena izi ku Blantyre pomwe amayendera nyumba yosungiramo mankhwala ya bungweli mchigawo chakumwera. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mwazina, komiti inayendera bungwe la Central Medical Stores Trust pofuna kudziwa momwe bungweli likugwirira ntchito zake pa nkhani yopereka mankhwala muzipatala, komanso kumva mavuto omwe bungweli likukumana nawo ndi momwe angathandizire pa mavuto kuti dziko lino lipite patsogolo pa nkhani za umoyo. Atafika ku Blantyre, zinadziwika kuti bungwe la Central Medical Stores Trust likukumana ndi mavuto kuphatikizapo kuchepa kwa malo osungirako zipangizo za chipatala. Mwachitsanzo, zinadziwika kuti nyumba yosungirako mankhwala ya chigawo chakumwera anayimanga mchaka cha 1968. Pamenepa, Amasamba anapempha akufuna kwabwino kuti alowererepo. Taenderamo mkatimu. Temperatures, masystem amene amapanga manage temperature, mulibemo. Maissues ena chinyumbacho ndi chakalekale. Pale mawaya ena amata asbestos amene amapanga so expose anthu ku ma health hazard ngati amambisa zilimo mmene momwe zinthu ngati zimene ndi zoopsa ku moyo wa munthu ndi ndizofunikira kuti zofunikiradi kuti ifeyo tapange support anthu Central Medical Stores kuti project yawo iteke. Naye mkuluona zachuma komanso ntchito ku bungwe la Central Medical Stores Trust a Vincent Chirinda anati bungwe lawo likufuna kuyamba kumanga malo osungirako mankhwala ku Lilongwe, koma padakali pano ali ndi ndalama zokwana 2 biliyoni kwacha pa ndalama zokwana 24 biliyoni kwacha zomwe zikufunika pa ntchitoyi. Kupempha kwathu tati mwina atithandizenso kuti mmene tikukonza building yathu yakunoko ndi imenenso tikukonza ya ku Lilongwe ya 24 billion atithandizenso kupeza ndalama. Ngati CMST tayesesa kupezana ndi Ministry of Health, Ministry of Finance kuti tipeze ndalama imeneyo 24 billion. Ngakhale pali mavuto ena ndi ena ifa CMST so tapangaso budget. Bungwe la Central Medical Stores Trust lili ndi malo atatu osungirako mankhwala mdziko muno, ndipo malowo ndi ku Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre. Nyumba ya ku Blantyre ndi yayikulu yomwe imapereka mankhwala m'maofesi a zaumoyo a maboma 13 mwa maboma 29 mdziko muno. Iyo imaperekanso mankhwala ku zipatala zikuluzikulu zitatu mwa zipatala zazikulu zisanu za mdziko muno. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Chipatala cha Reverend John Chilembwe mboma la Phalombe chapempha boma kuti liwonjezere ndalama zowonjezera ntchito za chipatalachi kuti chikwanitse kumagwira ntchito zake bwino. Wanena izi ndi mkulu wa chipatalachi Dr. Sam Siwakwe pa ulendo wa DC wa mboma la Phalombe Yobu Makina Gama omwe anakayendera chipatalachi. Zambiri mulipoti la Thumbiko Nyilongo. DC wa mboma la Phalombe Ayobu Makina anayendera chipatalachi ndi cholinga chofuna kudziwa zabwino zomwe zikuchitika komanso mavuto omwe akusokoneza ntchito za chipatalachi. Pa ulendowu zadziwika kuti chipatalachi chomwe anachimanga mwambamwamba ndipo chili ndi mabedi 250 chili ndi kuthekera kokhala chimodzi mwa zipatala zapamwamba kwambiri mdziko muno ngati chitakhala ndi zinthu zonse zoyenerera. Mkulu oyang'anira chipatalachi Dr. Sam Siwakwe ati kuchepa kwa ndalama zoyendetsera chipatalachi zomwe amalandira kuchokera ku boma komanso kuchepa kwa anthu ogwira ntchito ndi zomwe zikusokoneza kayendetsedwe ka chipatalachi. Vuto loyambirira kwenikweni ndi nkhani yo kuchepekedwa kwa ndalama imene timalandira ku boma kuti tiyenderesere ntchito zosiyanasiyana pa chipatala pano.
tinene apa mosindika kuti nthawi imene timatsegula chipatalachi bajeti yathu inali yochepa chifukwa tinalibe chipatala, koma titatsegula chipatalachi zinapezekabe kuti bajeti yathu sinasinthe kwenikweni. Ndiye monga inunso mwaona chipatalachi ndi chachikulu komanso chili zipangizo zapamwamba zofuna zinthu zosiyanasiyana, ndeno ndalama imene timagwiritsa ntchito pano ndi yochepa ndithu. Nde paliso mavuto ena amene tinatchula mkati mwa meeting muja, monga makamaka kuti ngakhale boma linayesesa kutilembera anthu komabe vacancy rate yathu idakali yocheperabe around 60%. Nde tifunabe anthu ena ndithu oti atithandize kugwira ntchito zosiyanasiyana monga ndi kukula kwa chipatala chino. Potirapo ndimanga DC wa mboma la Phalombe Ayob Makina Gama ati ndiokondwa poona kuti chipatalachi chili ndi zipangizo zamakono zomwe zingathandizire kuti chipatalachi chidzipereka thandizo loyenera kwa odwala. Pa nkhani yakuchepa kwa ndalama zoyendetsera chipatalachi, iwo ati akambirana ndi boma kuti liwathandize. Ndiyambe chonchi kuti funding ndi vuto limene lilipo osati ku Phalombe okha kuno koma zipatala zonse mmalemo. Inu mukudziwa bwino kuti boma ili limene lilipo lero budget imene ogwisa ntchito ndi akale imene anayipeza imene anapanga ena. Choncho mavuto amene wasiya lero achokera padzana. Ine ndi chikhulupiriro kuti boma ili mavuto amenewa liwakonza ndipo posachedwa pa izakhala mbiri akale. Komabe ife ngati council sitinangokhala tinasegula mbali imodzi ya chipatala kuti anthu azilipira kuti kumene kuti zipeza ndalama zina zothandizira ku chipatala. Inu chipatala chino ndi chachikulu kwambiri, chili ndi modern equipment imene ufuna magesi ambiri. Kuti magesi amenewo atheke chipatala chino chiyake timaononga about 10 million. Chipatala cha Reverend John Chilembwe chili ndi gawo lina lomwe anthu amalipira ndi cholinga choti ndalamazi zithandizira kuyendetsera ntchito zina za pa chipatalachi. Pa chaka chipatalachi chimapereka thandizo kwa anthu oposa 500,000 kuphatikizapo nzika zina za mdziko la Mozambique. Boma la Scotland lati lipereka ndalama zowonjezera zogwirira ntchito za Climate Justice Communities CJC yomwe cholinga chake mwa zina ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu mdziko muno akukumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo. Mkulu wa CJC Malawi Anne Brade wanena izi kuzomba pamwambo otsekera ntchitoyi. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Romeo Umali. Mai Brady auza olemba nkhani kuzomba kuti adindo a mdziko la Scotland akhutirane mmene ntchito yayendera maboma asanu ndi awiri ndi chifukwa chake avomereza ndalama zowonjezera za ntchitoyi. Kuyambira chaka cha 2023 ntchitoyi yomwe mwazina cholinga chake ndi kulimbana ndi kusintha kwa nyengo yakhala ikugwiridwa maboma a Phalombe, Machinga, Karonga, Chikwawa, Neno komanso Salima. A Kenneth Matekenya ndi mmodzi mwa akuluakulu aku CJC Malawi. Chitsimikizo kuchokera kumene timapemphako ndalama chikuoneka kuti mwayi umene ulipo. Panopo ndalama zapezeka za chaka chimodzi. A Scottish government yanena kuti ndalama zimenezo zilipo. Tikudikirira kuti akonzenso chiprogramu chachikulu mwina cha zaka zambiri. Komano chaka chikubwerachi a Scotland aliyokonzeka kuti tigwireso ntchito ndi anthu omwewo makomuniti omwe timagwira nawo ntchito kuyesetsa kuti ntchito zimene tinaziyambazo zipitirire komanso zisabwerere mbuyo komanso paoneke umwini ndi kuti zikhale zokhazikika. Nde chilimbikitso kuchokera ku Scotland chilipo kuti ali ndi chidwi chopitiriza kuti ntchito iyi ipitirire kutsogoloko. Pothirirapo ndemanga yemwe anayimira boma pamwambowu a Michael Makonombera ayamikira ntchitoyi yomwe yathandiza kusintha miyoyo ya anthu mazana m'maboma asanu ndi awiriwa a mdziko muno. Project inali ya zaka zitatu, inali ndi zolinga zake ndipo zolinga zakezo akwaniritsa mmene taonera pano. Chilichonse chimene chinali mu paper chitachiona pa ground kuti chilipo. Tanthauzo lake ndi kuti project yapanga zimene zali yapindula kapena yakwaniritsa ma objective amene analipo. And choncho tikuyenera kuti tisangalale kuti tapeza project imodzi of the many amene yapindula yakwaniritsa ma objectives ake. We have seen takhala tikuona ma projects
akubwera mu community mwineke of the 4 zolinga zokwanira 4 angokwanisa cholinga chimodzi zinazo zalephereka kufufuza mwineke ndalama zimasizimaenda bwinobwino komano pano taona project imene zolinga 4 koma zolinga 4 zonsezo zakwaniritsidwa. Anthu pafupifupi 100,000 ndi amene apindula ni ntchitoyi. Boma la Scotland linapereka 16 billion kwacha yogwirira ntchitoyi. Mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tikumbusanenso mitu yake. President Mutharika wati boma lake silikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Apolisi amakamkulu wakale wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno Immigration Brigadier General Charles Kalumo opuma. Ndipo bungwe la Comesa Federation of Women in Business lati nkofunika kulimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pa nkhani za malonda kuti akhale odzidalira pa chuma. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe la Plan Malawi latsindika kufunika kuti amayi komanso abambo azipatsidwa mwayi ofanana pofuna kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Amwape Mulumbi anena izi ku Lilongwe pa msonkhano okumbukira amayi pa dziko lonse omwe unabweretsa pamodzi amayi omwe ali m'maudindo osiyanasiyana komanso atsikana omwe anaukonza mogwirizana ndi banki ya Reserve. Zambiri mu ripoti la Madalitso Muhango. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Plan Malawi Awin Botha ati ngakhale kuti dziko lino likuchita bwino popereka mphamvu komanso maudindo kwa amayi, pali magawo ena omwe sakupereka mwayi wa maudindo kwa amayi. Iwo anati msonkhano wapakati pa amayi omwe ali m'maudindo ndi atsikana umapereka mwayi kwa atsikana kuti azindikire kuti ali ndi kuthekera kothandizira pa chitukuko cha dziko. Pa maudindo 100 tikufuna kuti 50 akhala azimayi 50 azibambo, koma mabungwe ena amene alaboma tikutha kuona kuti pa usoggoleri pala azimayi 10 okha, azibambo 80 ndi asoggoleri, omwina pala azimayi 20 okha pa maudindo 100. Ndizomwena kuti ndi progress ilipo, koma kumbali ina ku progress ikuchedwa kuyenda pang'ono kwambiri, koma kumabungwe omwe saboma ndikwinako ndithu zikuyenda. Wapampando wa bungwe la Women Academy for Leadership and Political Excellence Alingaleni Mihowa anatsindika kufunika kuthana ndi zotchinga komanso miyambo yomwe imasokoneza amayi kuti asamakhale m'maudindo autsogoleri ndi cholinga chofuna kukwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Khalidwe chathu kwambiri chakhala ngati chowauza atsikana kuti asazidalire kwambiri. Tonse tikudziwa tikamakula ukakhala kuti mtsikana kuyankhula makuza usamayankhule choncho, ndiwe mtsikana kapena mwina ngakhale ku skulu kuja mwina aziphunzitsiso kupanga igino chifukwa kuona ngati ndiwe mtsikana sungapereke maganizo, opena mwina nzimayiso amene ali bwana kale mwina upereka maganizo ake anthu kumudelera kuti ndi nzimayi. Ndiye timafuna tilimbikitse zona kuti ayi maganizo anthu ayenera kupereka, atsikana amene abwera pano ayenera kumakhala anthu olimba mtima osaziyang'anira pansi. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi amayi omwe ali m'maudindo autsogoleri kuchokera ku bungwe la Plan Malawi, banki ya Reserve komanso atsikana omwe akuphunzira pa skulu ya ukachenjede ya Luwana. Msonkhanowu wachitika pamutu wakuti kupereka kuti upindule. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Bungwe la Comesa Federation of Women in Business, COMFIB, lati ndikofunika kulimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pa nkhani za malonda kuti akhale odzidalira pa chuma. Malinga ndi mkulu wa bungweli Chikakula Miti, chiwerengero cha amayi omwe amachita malonda ndi maiko ena ndicho chuluka, koma chifukwa cha kusowekera kwa thandizo amayi ambiri sapindula kwenikweni. Mmodzi mwa mamembala a bungweli a Genelosi Ndalame ati kudzera ku bungweli iwo ndi bungwe lawo atha kufikira anthu ambiri komanso magulu osiyanasiyana. Kawiri mzimayi chifukwa chonena kuti amakhala opanda liwu kapena soti nena kuti sakhala ndi umwini pa zinthu zambiri mopotengera chikhalidwe chathu. Ndingalimbikitse kwambiri boma kapena mabungwe ena amene amakhala ndi chidwi pa moyo wa mzimayi kuti athandizirepo kwambiri makamaka pa nkhani ya ma trainings
kuti pamene munthu ali ndi knowledge ndi kuti so business yake kapena umoyo wake amatha kugwira bwino, amatha kuchita bwinobwino. Kachiwiri ndingalimbikitsenso makamaka pa nkhani ya zachuma, kumuthandizira mzimayi makamaka kuti apeze nkaya ngongole yopititsira patsogolo business yake. Kawiri azimayi mmene tili ku Malawi kuno kumangokhala panga ka business kaja ndikupeza chakudya za tsiku limenelo. Sitikhala ndi mwayi opanga invest chifukwa chonoti business yathu kamakhala kang'ono. Ndingalimbikitse boma kuti athandize azimayi kuti azitha kugulisa komanso kupanga invest poganiziranso tsogolo la Malawi. Pofuna kulimbikitsa ntchito za ulimi pothana ndi mavuto okhudza kusintha kwa nyengo, bungwe lomwe limachita zakafukufuku wa mbewu zosiyanasiyana la Ecrisat mogwirizana ndi nthambi ya kafukufuku wa ulimi ku nduna wa za ulimi alimbikitsa ntchito yopanga mbewu zamakono. Mwazina mbewu zomwe ndi mtedza, mapira komanso nandolo ndi zopitirira ku nyengo zosiyanasiyana komanso zimapereka zokolola zochuluka. Tindi zambiri mu ripoti ili. Pomwe dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto okhudza kusintha kwa nyengo omwe akulepheretsa alimi ambiri kupeza zokolola zochuluka, bungwe loona zakafukufuku wa mbewu la Ecrisat lalimbikitsa ntchito yopanga mbewu zomwe ndi zopitirira ku nyengo zosiyanasiyana. Bungweli mogwirizana ndi nthambi yoona zakafukufuku wa ulimi yomwe ili pansi pa unduna wa za ulimi yatulutsa mitundu ya mbewu zamakonozi yopitirira 35 yomwe ndi monga mbewu za nandolo, mtedza ndi mapira. Mkulu wa bungwe la Ecrisat kuno ku Malawi, Asamu Njoroge, wati kumbali ya mbewu ya mtedza bungweli lakwanitsa kupanga mitundu ya mbewuyi yokwana 17. Mbewuzi akuti zikuchita bwino mu nyengo zosiyanasiyana kupirira ku matenda komanso zimapereka zokolola zochuluka. Iwo ati ndi okondwa kuti mbewuzi zathandiza kupititsa patsogolo ulimi wa mbewu ya mtedza kamba kuti alimi ambiri akugwiritsa ntchito mbewu zamakonozi. Bungwe la Ecrisat linasayinirana migwirizano ndi alimi kuti azichulukitsa mbewu monga ya mtedza ndi nandolo. Bungweli limagula mbewuzi kwa alimiwa ndi kuzikonza mwapadera ndi kudzipereka ku makampani opanga mbewu kuti zifikire alimi ambiri mdziko muno ngakhalenso ku mayiko ena. Mmodzi mwa alimiwa ndi Manzu Beda yemwe ndi mkulu wa famu ya Kakuyu yomwe ili kuna Mitete m'boma la Lilongwe. Chimene tikupanga kuno amatipatsa breeder material chimene timabzala tikakolola timabwezera mtedza zawo. Ndiye material imene imabwera imakhala pure kwambiri mpaka pali ma stage 4 kuti ifike kwa mlimi. Mkulu woona zakafukufuku wa mbewu ku nthambi ya zakafukufuku wa za ulimi a Justice Chintu ati mwazina kupanga mbewu ya mtedza yomwe ndiyopirira ku matenda ndi chinthu chopambana chomwe chathandiza dziko lino kuthana ndi mavuto okhudza ulimi wa mtedza. Pakali pano tidatulutsa mbewu zimene zili zolimbirako ku matenda amene alovuta kwambiri mu mtedza amene amatchedwa a groundnut rosette disease kapena pachichewa amati chikwinya ena amati khate. Matenda amene amavuta kwambiri munda kwa alimi amene akhala kudzala mwina CG7 kapena so chalimbana tatha kuwaona kuti masamba a mtedza makhala okwinyika. Komano panopo tinabwera ndi mtundu wa CG9 komanso CG11, CG12 zimenezo zimatha kukhala munda ngakhale mbewu zina zitagwidwa ndi rosette koma izozo sizimagwidwa. Kutanthauza kuti ntchito yathu yakafukufuku papezekako china chake chokuti alimi atha kugwiritsa ntchito ndi kumaonanso kuti ndi kafukufuku wathandiza. Kafukufuku wa bungwe la Ecrisat waonetsa kuti chiwerengero cha alimi omwe tsopano ayamba kulima mbewu zamakono za mtedza chakwera kuposera pa theka maka madera momwe bungweli likugwira ntchito zake. Bungweli likulimbikitsanso ulimi wa mitundu ya nyemba monga nandolo ndi khobwe komanso kudziwitsa alimi za momwe angasamalire mtedza wawo akakolola popewa chuku. Alimi oposera 245,000 apindula ndi mbewu zamakono zochokera ku Ecrisat ndipo bungweli lakwanitsa kupanga mbewu yochuluka matani 14,500 yomwe akhala kuigawa kwa alimi. Dorin Sonani, MBC, Lilongwe. Akuluakulu pa sukulu ya sekondari ya St Claude ku Chileka mu mzinda wa Blantyre ati chikhalidwe chimathandiza ophunzira kudziwa komwe akuchokera, kulemekeza anzawo komanso kulimbikira pa maphunziro. Bambo Lazarus Zulani woyang'anira parish ya Kadikira ali na izi pa tsiku
lokumbukira chikhalidwe pa sukuluyi. Chisomo break wafika ndi ripoti. Bambo Zulani anati sukuluyi imakhulupirira kuti ophunzira achite bwino kumaphunziro awo akuyenera kukula kuthupi, uzimu komanso chikhalidwe. Chikhalidwe chathu ndi mphatso imodzi imene Mulungu anatipatsa. Chikhristu, chikatolika ndi mphatsonso imene Mulungu watipatsa kuti pamene tili pa dziko lapansili tidzitha kuzindikira kumene tikuchokera komanso kumene tikupita. Ndi ana athuwa lero akuonetsa za chikhalidwe chathu ngati gawo limodzi limene tikalumikizana ndi za Chikhristu zija ndi za chikhalidwe muona kuti zonsezi zikuyendera limodzi. Kuti maphunziro awo akalowa mkalasi akamaphunzira za mkalasi zija akatuluka asayiwale za chikhalidwe, asayiwalenso zokuti ndiwo ana a Mulungu. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa sukuluyi a Friday Kumitengo anati tsiku la chikhalidweli limalimbikitsa umodzi ndi kulolerana pakati pa ophunzira, aphunzitsi komanso kugwira ntchito ku sukuluyi. Makhulupirira kuti anaja kumango aphunzitsa za mkalasi zokhazokha ndi kuti tikupanga tiwatengera njira imodzi. Koma noti mafuna kuti anaja tikamaphunzitsa tidzaphunzitsa njira zonse, adziwe za chikhalidwe, adziwe za sukuluzo komanso adziwe za Chikhristu za uzimu. Mmodzi mwa ophunzira Tamara Chikonga anati tsiku limawakumbutsa komwe akuchokera ndi kulemekeza zikhalidwe zosiyanasiyana pakati pa ophunzira. Kuti chikhalidwe ndichofunika kwambiri, kawaphunzira bwanji kaulipotani munthu mafunika udziwebe komwe ukuchokera, uchigwire komwe ukuchokera. Titaphunzira kuti ifeyo ngati ana a sukulu timafunika tizionetsabe khalidwe, tizipanga zinthu za khalidwe. Tsikuli linabweretsa pamodzi ophunzira omwe anaonetsa zikhalidwe zosiyanasiyana kudzera mukuyimba, magule, kutsindika kufunika kwa umodzi komanso kulemekezana. Chisomo break, MBC Blantyre. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wati boma lake silikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Apolisi amakankulu akale wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno Immigration Brigadier General Charles Kalumo opuma. Ndipo bungwe la Commerce Federation of Women in Business lati nkofunika kulimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pa nkhani za malonda kuti akhale odzidalira pa chuma. Mutapeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlani ndine Simon Boyce. Tsani bwino.